Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Hafiz Akmal bin Muhammad Haizilan bernombor metrik 321-200-4041. Hari ini saya ingin memberikan sedikit pendapat ataupun memberitahu anda tentang media sosial. Media sosial adalah media yang sering digunakan oleh kita pada zaman ini. Tujuan utama saya ingin memberitahu ini adalah saya ingin berkongsi pendapat saya tentang faedah-faedah penggunaan media sosial. Sehubungan dengan itu, kita sebagai remaja ataupun pengguna media sosial, kita akan menggunakan media sosial ini pada setiap hari. Jadi kita perlu mengetahui kebaikan dan manfaat-manfaat ketika kita menggunakan media sosial ini. Media sosial ini adalah satu platform yang terbaik untuk kita berkongsikan tentang pemakaian, seperti outfit of the day yang kita kenali sebagai OOTD, iaitu dalam bahasa Melayunya pemakaian yang terbaik untuk suatu hari itu. Kita dapat berkongsikan dengan mengupload gambar-gambar yang menarik di dalam media sosial. Selain itu juga kita dapat berkongsi pengalaman tentang tempat-tempat menarik yang pernah kita pergi, seperti di luar negara, kita pergi negara luar ataupun di dalam negara. Kita dapat kongsikan di dalam media sosial. Jadi faedah-faedah yang akan saya kongsikan nanti dapat membuka mata ataupun minda kepada kita untuk menukar cara penggunaan media sosial ini. Pada saya lah, media sosial ini dapat membantu dalam membina self confidence, iaitu tidak perlu mementingkan persekitaran. Tidak perlu mementingkan persekitaran ini tidak bermaksud kita tidak mementingkan orang-orang di persekitaran kita. Ia cuma kita tidak mementingkan cacian atau ejekan daripada orang-orang persekitaran kita yang memberikan kita nervous ataupun down. Kita dapat mengelakkan perkara itu kerana self confidence ini perlu ada dalam setiap diri, kerana self confidence ini dapat membantu kita dalam mendapatkan pekerjaan atau mencari pekerjaan kita. Antara faedah-faedah yang dapat saya kongsikan ialah, yang pertama, kita dapat berhubung dengan kenalan baru ataupun kenalan lama, yang jauh maupun yang dekat. Yang kedua, kita dapat menambah pengetahuan. Yang ketiga pula, kita dapat mempromosi produk dengan lebih mudah jikalau kita menggunakan media sosial. Jadi poin saya yang pertama iaitu, kita dengan menggunakan media sosial ini kita dapat berhubung dengan kenalan baru ataupun lama dengan lebih mudah. Sebagai contoh yang saya dapat berikan, aplikasi-aplikasi yang digunakan untuk berkomunikasi dengan kawan kenalan kita yang baru ataupun lama adalah seperti WhatsApp ataupun Instagram ataupun Facebook. 3 aplikasi ini adalah aplikasi yang sering digunakan oleh kita sebagai pengguna media sosial untuk berkomunikasi dengan kenalan-kenalan kita yang jauh maupun yang dekat. Seperti saya duduk di Selangor dan saya ingin berkomunikasi dengan kawan saya di Kedah. Jadi saya akan menggunakan WhatsApp untuk berkomunikasi dengan lebih mudah dengan kawan saya yang berada di Kedah. Selain itu juga, media sosial ini kita boleh menggunakannya untuk kita berkongsi apa yang kita rasa sesuai, seperti gambar-gambar ataupun video yang menarik ataupun yang kelakar. Kita boleh berkongsi dengan pengguna-pengguna untuk melihat, pengguna-pengguna media sosial untuk melihat kita punya konten, iaitu kita punya video ataupun gambar. Serta gambar-gambar yang di-upload di dalam media sosial, kita dapat dijadikan memori kepada kita. Jikalau 5 tahun yang lalu kita pernah membuat posting ataupun mengupload gambar ke dalam media sosial, kita dapat melihat semula pada masa kini. Oleh itu, dengan adanya media sosial ini, dia dapat memudahkan kita untuk berinteraksi ataupun berkomunikasi dengan kawan kita yang jauh maupun yang dekat. Kemudian, poin saya yang kedua adalah, media sosial ini dapat menambahkan pengetahuan kita. Dengan kita menggunakan media sosial ini, kita dapat bertukar pandangan,
cadangan ataupun berkongsi pendapat kita. Sebagai contoh, saya dapat berikan seperti wartawan yang sering menggunakan laman sosial, ataupun laman sosial ini adalah tempat untuk wartawan menyebarkan isu-isu terkini, isu-isu hangat ataupun tidak hangat tentang di dalam ataupun di luar negara. Bukan sekadar artikel dan blog yang dikongsikan, malah video juga akan menjadi tarikan kepada pengguna-pengguna media sosial untuk melihat ataupun memberikan komen terhadap video tersebut. Jadi dengan kewujudan media sosial ini dapat membantu kita semua untuk menambahkan pengetahuan kita. Poin saya yang terakhir ialah, dengan adanya media sosial ini, kita dapat mempromosi produk atau barangan yang ingin dijual dengan lebih mudah. Untuk pengetahuan semua, kos pengiklanan produk kita adalah sangat mahal. Sebagai contoh, yang di dalam TV ataupun di IG yang tertera sponsored di bahagian atas itu, semua itu adalah menggunakan modal yang sangat tinggi untuk mengiklankan video ataupun gambar tersebut. Jadi gambar-gambar ataupun video yang diupload itu ataupun yang diiklankan itu perlulah kreatif untuk menarik minat pengguna media sosial ini. Editor-editor yang mengedit video ataupun gambar tersebut sangat kreatif. Mereka menggunakan testimoni daripada pelanggan mereka untuk menarik lagi pengguna media sosial ini untuk membeli produk yang mereka jual di media sosial ini. Ini juga merupakan strategi yang terbaik untuk kita sebagai pengguna media sosial untuk menjual barangan yang kita ingin jual. Konklusi yang saya dapat dalam media sosial ini adalah dapat membantu kita dalam perhubungan maupun pengetahuan serta dalam perniagaan. Akhir kata daripada saya, terima kasih dapat meluangkan masa dan mendengar pendapat-pendapat saya pada hari ini. Sekian, terima kasih.